Harlung Langsolong Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation Hinpen Medicine Plantation Asai Kedengpon. Tengli jana long ay hiring tangrak bolero pick up agari ka chingkoy. Sangmir teron pilapen promote hagjar ke pathu ke thek pen nong mi kewan. Lahori jana long rakia hormu kinebdun long. Chitini Pai Sirkep Arni, Lakakre Troxy Soching Hentaka Parlo, Harlung Langso, Katharing Tiarong along, Medicine Plantation Asai Kedengpon, Director of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation Bidasing Bia Hinpensi, Japonlo. Non Kebangji Priachi Klopensi Labangso Institute Sitameki Kim Kerang Pangcheng Pon Pobuse Alang Letumpentan Pachinipon, Langkang Pen Komol Katha Report, Malong News. Niliarku Labangso Homeo of Health Education Labangso Trust NGO lo bangke nili Managing Director. Lama. Ini labangso nali tumajai make kedeng aputak hanang besini pon itu. Nili tum labangso kedeng pon bangke ladak katharing tiarong la harung langso la katharing tiarong arong asarsi labangso along le institute saphan nangepek lo ladak pini niltum nuni pu anong kache thangnai la pe akemenai la non north east long non jitu ador ke do la bangso nuni arong niltum pini ti pangcheng kon lo an part ame niltum karbiang long la bangso harung langso la katharing tiarong long la so hema biti long niltum headquarter tikim pon pangcheng ko la non chikluken Nana cek lo. Na penangko kopini lason la nursery ason nali tum kupipia arong sudak nursery bang ATB kon nili tum ke non ke pangcheng na bang ke okpran ke pame ban ke nuni plantation phanil tum ka sik tang da dolo agonil tum non mat ke eji phala so plantation do an par ke han thu pen pinangan okpran kis pa jok da do la pen ahan da sumisen das pandanit nursery kuri ponlo an par da me thing pi kundu ku arong pinangan ki su pa jok ula ta bi ponlo an par bang ke inglong ke do I think pi ke litum angton pen ama sini tum along labangso kelang kacerap cetoi litum rat along pen litum lada karbiang long chot kali amri rongthang pinpo ahawar pen chenglok chinthong block tamin litum do we aro chengwai lablo pen non bang ke labangso ire pi ke chenglok pen chenglok hurui karchu pen chenglok labangso dawai bang litum non kachisika de iglo sinil tum labangso homeo labangso alogot bangke ayut foundation labangso nil tum keneng bong nil tum labangso plantation bangke pangseng kon Gari ka chingkoy chimit me arni wangta gari ka chingkoy ajok monit apran ke dama birta jumje. Lason si chitini phai cap arni adap kang thang por phai plira je temalom Bokajan Police Station ke parlo tangti hidi Tenglijan National Highway 39 along Bolero pick up ihuma hiring tangrak pen chingkoy bob Jasemet gari adang kang bob phuna jok sila swa gari ka chingkoy nang pusi chinipon Tonsi kache thap la pen kate waratum tong sikot pen adimalong pen kadla pusi rai kom sai khiatum nang pachinidun Adun thu Dimapur pen Golaghat anat ke dam bomahud sila bangso Bolero pick up ka chingkoy gari ke pangthek aphai AF03 BC6638 pusi pangthek pon Hanjang langsung pen Rajib Sonong pi report Malong News. East June Junior Athletic Championship along Karbiang long ke pathu thengatum nong e ki chapalong dun. Patna Stadium Bihar along ke pathu thongkebra ke thom angdeng East June Junior Athletic Championship surihini rain korahini along sangmir teron pi. Mitar suri ki thom ke kadalong bronze medal apen promote hagjarta javelin ke jor along bronze medal chepalong dun se Karbiang long lapen Asam Farman nong me kemi wan lo. Alang litum ka cepaduk thega jok Karbiang long aphan birta kemi wan ti sirada phan ke pache hok long lo. Alang litum phan Malong News ai hin penta arnam hirjume hang pidun lo. News Desk report Malong News. Joy pen drugs kipon ke wan purai kom sai khetum angkrak pen birta long ti chitini phai cap arni
खटखटी PS के पारलो लाहौरी जानalong केतन केlang pedopon खटखटी OC SIUB Raju Deura lapen alang lilong ongdung officer lapen stafatum cirabdun si bangsa sai deng pondo anarlo por phai hinia por ihum honte meme Manipur pen ke bang bom atrak ke pang thega phai NL02D7837 aphan khangdun si kuruk dunlo laso atrak along pen ganja hom trogner cap 8.6 quintal nedo jilapen sop hom thom cardic 40.70 gram nedo heroin ahormulong ponlo bangso along kacerabdun bangke thamatumaphan raikom saikhia tumpen ingnang ponlonglo amen lake filter kolita arta thongkebrahini apomen Samuel kolita arong nutun bosti deopani PS Borpothar district Karbi Anglong Dipak Mohanto arta inkora thongkep apomen Ramaji Mohanto arong lakha ke thom halukwa PS Borpothar Karbi Anglong aduntu Rahul Tamang arta Kresir Kep apomen Mikema Tamang Amarjan Kachari Bosti PS Borpothar district Karbi Anglong kene ponlong rakia hormuan APS SDPO Bogajan John Das ahin pensi cepari deng ponlo hadang lang sopen rajit torong pi report Malong News saya kuti Bogajan ke so kene dhone eto অভিযান চলাইছিলা জরাটি আমার সিভিল ইনফরমেশন আছে এই রাজুরা স্টাফ রাজুরা সামনে বর্ডার আছে তাতে এটা নাকাইড আছে তারপরে প্রায় আমি দুটো তিনটা বছর ভিতরে এখন ট্রাক ইন্টারসেপ্ট করা হয় আপনার রেজিস্ট্রেশন নাম্বার আছে NL02D7837 ট্রাকখন সার্চ কৰা ড্ৰাইভাৰ কেবিন আছে তাৰ বেক সাইডে এটা সিক্ৰেট চেম্বাৰ বনোৱা আছে আৰু তাতে 80 পেকেটছ গাঞ্জা পোৱা গৈছে আৰু ইয়াৰ টোটেল আছে 8.6 কুইণ্টল ৱেট আৰু তাৰ লগতে তিনিটা চামন মছল হেৰইনৰ মজুত আছে হেৰইনৰ ৱেট আছে 40 গ্ৰামছ কেজনক আচলতে আটক কৰিছে মানে তিনিজন ব্যক্তি আটক কৰা হৈছে আৰু গোটেইকেইটা আমাৰ শান্তিপুৰ বৰ্তমানৰ বাসিন্দা এই গাঞ্জাখিনিৰ বজাৰ মূল্য প্ৰায় কিমান হয় গাঞ্জা আৰু হেৰইনটো মানে এপ্ৰক্সিমেটলি 1 crore ক'ৰ পৰা লৈ নি আছিলে সবাই এইটো মণিপুৰৰ পৰা আনিছিলে আৰু ফাৰ্ডাৰ ইণ্টাৰভিউশ্যন চলাই আছোঁ জীৱন কৰিব পাৰিছোঁ ডিটেইলছটো আপোনাক পিছত Jirtumame sehar grubatum oke parhi kacepate ke padopon Nijang Karbi Anglong hamren harlong juwe arong along jirtum ame sehar grubatum oke parhi kacepate ke padopon ada porphai ke pen cengpon si ani kangsam porphai ke thomalom kacepate pajutpon labangso kacepate along oke parhi thekser jok chondro teron hamren untiliarong sorti ke cengsianong e cepalongpon lasom si thong teron hinianong e bismok ramsa ke thomanong e cepalongpon Jaime galong suceng BDC Roman Pator Hamren Fisheries Department Officer Chotro Pator Dilip Hamse pen cenglok atumta cetongdun Hamren pen Rustominti report Malong News Karbilo Charlie asong atum lo Charlie hem kahum ridam Tok lang amo kepa misen Japan Karbilo Charlie asong atum inglong photum ta arde gipidun Lo Charlie hem amon war kachini dam Japan Karbilo Charlie asong Hamren rupiah tum nijang Karbi Anglong Rongbong LP School along kahumri dam jamek dengpon lapen laswa hut toglang aputhak chetan chimum tapedopon jaime galong Karbilo Charlie asong Hamren rupi adun maifu kiridhon phangchoi hin pensi Japon rong troksi pendigonto terang nangge pale abirta Malong News Good afternoon to you all আজি আমাৰ ডাকিৰাম তকবি LP স্কুলত KSA সংগঠন আমাৰ স্কুলত সাডেন ভিজিট আহিছে as instructed by our KAC Autonomous Council Pen EM Richard Tokbi sir on behalf of Dakiram Tokbil LP School we are really happy to have such a visit to know the actual problem of our school what we are facing in our school we have 70 plus students but we have only 2 teachers we are really facing problem in teaching them we have informed the KSA organization about our problem what we have faced we have no kitchen set and no separate toilet for boys and girls and also one of the main reason is in our Upper Dupani there is a river and the bridge is broken the students are facing problem to come our school and the teachers also really facing problem to come to school we also inform them
to construct a bridge as soon as possible so that we can conduct our class regularly. When there is rain, we are unable to come to school, so we are facing lots of problem on regarding this. So we, on behalf of all the teachers of Langhon Kidon cluster, request the Karbi Anglong Autonomous Council Authority to see the problem of the bridge and construct it as soon as possible. And also there are other problems which we are facing in our all school regarding teachers also. So I request to the organization to inform them, the higher authority, and give us another teacher in our school. Thank you. Chiro parpik lo media to han prang si hakiro parpik lo nilitum ke partang son sakta nilitum aku pini le thot sta nilitum school visit along nilitum aku deng pontulo asi pini bang ke nilitum ladak upper day pani dekram tok LP school long nilitum nang le lo lape ladak nilitum nang ke le long ladak penang ana teacher tum stame alang litum ning kaching sam mate alang litum isi a meeting ki pado pen nilitum ladak nang ke le long rok nilitum aku pai lo lape ladak school along bang ke lalo pinangan ladak school along abang ke lalo pinangan along abang enrollment along abang ke dak bang ke mission of high sini tum long pon lo sitami ladak abang teacher tum nang thandun lo ladak abang ke kasapsu hola toilet amukha hai bang langnang lang lapen ke school along hola isi ni school hala sol along abang ke repairing abang jong se lang tum han pipa pram jin pulo tangte students tami Pansuri si pen abat sinang kali tuji ang rings tamila dak do the teacher tumalang litum ke chipidu ka jok sila dak pinangan enrollment mukha bang dak kimeng theklong pon lo lapen akiro people pig nang jigala dak angarwadi tum stamalang litum chipidu pon pig lo lapen dak pinangan long stami cleanliness mukha stami thek pon long lo latak enrollment abang ke lapen teacher tuman stami alang litum hana kiro pig alam thegela lo student tum stami pinangan kachirong soy bang ke thek pon long athe ni litum karju ke thak long stami alang litum manar chu pon lo je lang litum experience bang ke mission litum thek pon long lo la sila da bang ke kinang sora bang ke lalo boundary wall hai bang pinang po school repairing pinang po la pen toilet amukha hai bang pangan pinang po la pen school long pinangan la partition hai kurinang jia long la pen bench desk hai stami asapso ka durira dulang la si nili kachuning ri mate nili tum ladak lo charlia song arnam lang pi lo charlia song dili mai phu pen nili pachini pon kang tunga bang kelalo je non kidobom KCEM Richard tok bia khai lang list tamil ladak na homri thura ladak kisung ki boy la pen teacher tum ka ke kiwang ka siksak tuwar la pen halabang swadulong kaing no jok alang litum apor pen stamil ladak nang litong thedet sonta dokok ti dilo je tuwar along bang ke ka siksak hitan lo athe ko an pen aning kan stamil ladak ke claim nang jia long stame nang lele dara son ben si dokok lo la si teacher tum atum stame helong ping pen kiwang atum ke ladak alang litum halabang solang roi hat pet pen ajok batuwar ka heng no parpik pen ajok si alang litum stame apor ting pen nang lele de kokriti la sinili jungjung pen kipudam ji kang tunga bangkela loje pinangan along abangke nili locher le song pen alang litum han nili akiru piper pick abangke alang litum chipiduk pick anu tin na teachers tum stame pini nili ladak na homri long lo je teachers tuman chipiduk pick lasi non kidobom KC tim kar biang long alang litum labang so atuwar la pe labang so dolong yong sidang litum yong si kilang pon pami ponsen mate ladak enrollment along la high school along pami sen ji polotang te nang litum aphan kachuning ridun ke lalo je towar pen la bridge abang ke nang litum tong se kot pen ang semar pipa prop jin sonte kidam ke bang tum stami ba sumar logi charli tum stami lang litum mesen med a resolve si ke bang ja por bang ke mesen med pon po si nilitum kadu ka vitamin ni Litum kelang bom lagi malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta.